Ner kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn tin gööl diaal. Ŋän bä bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Kä message dä wɛ kä ji̱ Akobo County. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Akobo West. Wä message dä kä nɛy diaal kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Akobo West. Luaŋä kɔ bia cia kɔ jɛn bɛ cop kä nɛ kɔn. Go̱r wä bä ruac kɛ yɛ kä man, kä nya bi liɛw ni nya lɛw today. Bä ruac kä anti nya bi liɛw ni nya lɛw. Min tekɛ gatdɛ. Min jalkɛ. Kä kuɔth kɛnɛ dhɔr ɛ wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔ. Tɛkɛ rien mi go̱o̱rä bä lar nya bi liɛw ni nya lɛw. An ta̱a̱ kɛ jɔw mi go̱o̱rä bä lar nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Akobo West, especially nɛy ti cal kɛ ji̱ Agueth. Bä yɛ lar min tɛ̈ɛ̈ kɛ rɛy dhɔaaran. Ɛ ŋot ka̱n wä kärɛ wä tin kɔn i̱ go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Bä yɛ jiök wä nɛnɛ dhɔran malɛ. Ni ɛn ko̱rɛ ci tuɔɔk panä jɛ. Ko̱rɛ danɛ ci tuɔɔk rɛy muɔ̱ɔ̱ndan dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Mëë ci ma bo̱o̱th dhɔl cɛ jiɛɛn kɛnɛ nɛ gakä ca nɛ kɔn ca kä ma kɛn. But ko̱r kɛn ŋuɔ tension ɛ a ɛlɔ̱ŋ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan rɛy lɔkä. Ja thi̱n duŋdɛ wä kɛn nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔaar. Ka nyuurɛ dhɔriɛn, especially nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ SPLA-IO ka nyuurɛ dhɔriɛn. Ma bo̱o̱rɛ jɛn juc ɛ ca juɔcnɛ kä kɛnɛ nɛɛkɛ ŋot kɛ la wä te kä preparation. Both side gua̱thnikiɛn diaal anytime soon ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ. Banɛ tekɛ ti kɔ̱kiɛn banɛ liɛŋ. Again, ruac mɛ lar jɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Akobo West. Ɣöö jɛn tɛɛkɛ mi a tɛɛkɛ nä mi ci rɔɔdɛ la̱t. Cä wä kä puɔ̱ny ci wä kä topic. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t. Okay, thank you so much, kuäär. Yes, yeah, ca nɛn a puc wä thaw wɛrɛ wä kä yɛ mi tekɛ 45. Thank you. Thank for watching too. Luaŋä kɔ bia cia. Yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Akobo West tɛkɛ mi a ci rɔɔdɛ la̱t nä. Mi lo̱k kɛ wä ba lar yɛ gaat ti kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Bi jɔw mɛ bɛ kulɛ wä kä gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat pa duec di na̱a̱y. Gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n ni cäŋ ni kä Akobo. Wi̱i̱ Kiɛɛr amäni West Akobo. Ko̱r ëëdan ɛ liŋ yɛn ɛ cäŋ ëëdan mɛ cä bɛ raar kä jɛ cä bɛ report ɛn ɣöö jɛn ci wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl cɛ naath cɛ kɛ luny. Cɛ wä ni nan cɔal kɛ Patot cɛ luny kɛnɛ tha̱a̱ŋ naath ɛn ɣöö kɛn bikɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ Man Jɔŋ. Dee kɛ wä ga̱t ɛ la wee jɛn dee rɛ wä nöŋ mi cam kɛ mi tɛ mi cam kɛ ji̱ Man Jɔŋ. Ma ca jiääk kɛ nɔ dee wä nööŋ. Ku ka tin kɔn i̱ cɔal kɛ ɣɔk tin la caŋ kɛ. Ciɛ mi dɔ̱ŋ mi tɛ gua̱a̱m mi ci raan bɛl kɛ ji̱ thi̱n ko. Bɛl tɛ tɔ̱ tɛ kɔn dee cɛ ŋa̱r rɛy rɛ̈ɛ̈k kä dhɔr mi cɔal kɛ Walgak kä luäk kɛ ci dee wä kä caap. Tɛ ca tha̱a̱ŋkiɛn bɛ naŋ kɛn cueer tɛ kɔn dee tɛ kɛɛl kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Tɛkɛ ti rɔt bä ti ca ŋuɔ dhol mi cɔal kɛ a jɛn dhol ɛnɛn kualɛ cɔl i̱ Macuc kɛnɛ nɛɛkɛ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ kɔkɛ kɛ caap ram mi te duɔ̱ɔ̱r. Ko̱o̱r rɔɔdɛ bɛl. Mëë ci buɔthdiɛn cɛ di̱t. Ca rɔ da̱a̱k gua̱a̱th ɛ danɛ bi kulɛ wä ko̱o̱r dhɔr mi cɔal kɛ. A bi kulɛ wä kä Piɛɛr, bikɛ wä kä Laŋken. Ca rɔ da̱a̱k la wä kɛn cikɛ wä rɛ cieŋ. La wä kɛn min tekɛ kä wa̱a̱t kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni. Kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni ti pɛy kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. Ca rɔ̱diɛn da̱a̱k la wä ɛn gua̱a̱m mi cɔal kɛ gua̱a̱m mi te ji̱ a i̱ ɣöö tekɛ thi̱n. Ba ŋuan wä gät thi̱n ɛ jɛn ɛ kui̱ yɛn a liŋ wä kɛn cikɛ wä kä Man Jɔŋ. Mëë bikɛ kulɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ Paŋaw. Kɛnɛ wä jäl. Ɛ cäŋ ɛ danɛ wek ɛ kɛ. Mɛ ci gaari ciɛ kä ŋa̱a̱ la ɣöö cikɛ wä kä bua̱a̱ni. Kɛɛl kɛ kuäär. Mɛ cikɛ thuɔ̱k kä investigation ɛ lat kɛ kɛn kɛ go̱o̱rkɛ jɛ ba ŋa̱c ɛ gar ŋa̱ mi ci thia̱y mi ci rɔ mat ja̱a̱ŋ. Nɛy tëë kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ Bol Cuɔl ya kuac. Mëë cikɛ wä kä bua̱a̱ni wä kɛ duɔl kɛ ji̱ bua̱a̱ni jɛn cäŋ ɛ lɔ lɔ cop kɛ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ wä jäl. Kɛnɛ Man Jɔŋ. Cukɛ wä kä Paŋaw dho̱r tëë kɔn liŋ yɛn kɛ ca bɛl kiɛn nyɔm mɔl ɣöni. Wɛɛr ɛ la̱t kä Paŋaw. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ copɛ ji̱ cop kä wi̱c jäl. Min kualɛ go̱r bia liŋ yɛn ji̱ Akobo West ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat pa duɔ̱ny ti kui̱ cuŋä. Ci kɛn kuäär bɔw wä naŋ ɛ nɛ kuäär bɔw la kuäär bɔw dun in ji̱ guɛl pa dua̱c ca naŋ ɛ kɛn. Mëë ca ran wä käp ɛ kɛn ca wä dɔp kɛ nyin kɛn kɔn go̱rkɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ kua̱ri ti te kɛɛl kɛn kuäär ɛmɔ mi kä rɔ rɛ matkɛ kɔn kuäär bɔw cieŋ pa dua̱c ɛmɔ kän rɔ matkɛ. But ŋot ɛ mi la ja̱l kɛ rɔɔdiɛn kɛ jiɛn pua̱nykiɛn ɛ kɛn go̱rkɛ ni kuän. Kä kɛn kɛ caap min kɛ caap kä nyuur nɛy ti ri la ɣöö jɛn kɛ ji̱ kumɛ kɛ nɔŋ ba mi la̱t kɛ kumɛ a i̱ ɣöö ba la̱t nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a ji̱. Puɔ̱ny Walgak ɛnan ɛ jɛn gua̱a̱th ɛnan ɛ kula rom kä nɛy diaal kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ West Akobo. Lun ɣöö mi tɛkɛ mi la̱t kɛ kä Walgak la cɔal kɛ kɛ. So gua̱a̱th ɛmɔ la wɛr rɛy duɔ̱ɔ̱li ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kuäär bɔw. La wɛr rɛy duɔ̱ɔ̱li ɛn kuäär bɔw. Kɛ kui̱ kä ɣöö go̱rɛ jɛ jɛn bɛ wa̱ ji̱th kä nɛ kɛ tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔaar. Mëë ci ga̱ri mëë cikɛ jiɛɛn mëë cikɛ cop kä Manjɔŋ cikɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ Paŋaw ca nyin kɛn lat kɛ kɛn ca gɔaa lat ɛ kɛn ci tha̱a̱ŋkiɛn cuun kɛ wä jäl. Benɛ bek kɛ kɛ wä jäl ca kuäär bɔw ca bɛ jiɛk kɛn wi̱c jäl. Mëë ca kuäär bɔw ca jiɛk kɛn wi̱c jäl ca thiec kɛ tha̱a̱ŋ kua̱r tin kɔn kula kua̱r bɔw ni ti ciɛ wä rɛɛk. Cɛ kɛ jiök kua̱r bɔw ni kɔn ciɛ wä rɛɛk cikɛ jiɛɛn cikɛ wä ro̱l ciɛɛn da̱k. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tɛɛ mi dee wä cam mi dee wä nööŋ gaatkiɛn cikɛ wä la ɣöö kɛn cikɛ jiɛɛn wä kɛ ro̱l ciɛɛn da̱k wa gaatkiɛn go̱r mi cam kɛ thi̱n kɛ ɣöö ro̱l ciɛɛn da̱k tɛɛ kɛ luäk. Tɛɛ kɛ kuän mi tɔt mi ca nööŋ ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛ gat köör gat luaak. La kɛ cua jiɛc kɛ nɛy ti kɔn ti raan kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ rɔ rɛ wä ko̱m ɛ go̱o̱r ɛ wä bɛ nööŋ gaatkɛ. Ca yio̱r ruac ɛmɔ ka i̱ jɛ. Ji̱n pɛɛli ni naath. Ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛma cuɔc kɛnɛ nɛma bo̱o̱r liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ West Akobo kä gaat cieŋ pa duay. Ca jiök ji̱n pɛɛli ni naath cɛ kɛ jiök cä pɛɛli yɛ. Mun wä jɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ jiɛɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jiɛkɛ jɛ te lämɛ dɛ tɛ puɔ̱nydɛ. Te bi kuäär dɛ tɛ puɔ̱nydɛ kɔŋ ɛ jɛ ɣöö ci ji̱ kumɛ ben cäŋ. Nyuurɛ la cap mi te lämɛ dɛ tɛ puɔ̱nydɛ. Ca jiök bi kuäär ɛ bi ŋun kula lämɛ. Ba kɔ käp puɔ̱nydun tämɛ kɛ kui̱ nɛn dɛ kɔn ɛ cakɛ thiec kä ji̱. Kä laar jɛ wä jɛn cikɛ jiɛɛn cikɛ wä ro̱l ciɛɛnda. Ciɛ cikɛ wä kä Uror County. Bi lɔ ben kɔɔr kä Walgak bi lämɛ du biɛ wä lor. Ci kuäär bɔk kä jɔɔkɛ. Ci kuäär bɔk cɛ lämɛ dɛ cɛ ka̱m raar. Cɛ la tetdɛ nɛn tin kɔn cɔal kɛ nɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ ma cuɔc tuɔ̱ŋ. Kɛ ganun kɛ wä jɛn ɛ cap. Ɛ jɛn mɛn ɛ cap nyuurɛ la cap. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dee jɛ jiɛ. Kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kuey Salva kä thim biɛ jiɛ kui̱ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO. Nyuurɛ la cap mi te ciendɛ. Ciɛ kɛ mi lat kɛ ji̱ IO la ret kɛ rɛy nath. Mi ti kɛ duni mi tekɛ ji̱ ca yɛ gueerɛ kɛn. Mani jɛn ba jɛn nɔŋ ba lat nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ nɛ Salva. Mëë ca lämɛ mëë ca naŋ. Ci nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ dhuaar. Ciɛ puɔ̱ny nɛn kuäär, ciɛ lɔ niɛn. Mëë cɛ lɔ niɛn kɛ bakdɛ cɛ lɔ wä kä Walgak. Wee kɔr bieyde. Wee bi̱i̱dɛ wee jɛ luɔr kä wee rɔɔdɛ thiec. Ɛŋu mi kääp jɛ? Ɛŋu mi cɛ lɛl? So mëë cɛ cop. Ɛn cäŋ ɛmɔ ɛ cäŋ mi te naath kɛ duɔl rɛɛ kä Walgak. Ka̱n kuäär ala kuäär bɔw nɛy ni ti kɔn cual i̱ ciɛm pa duec di nääy. Ka̱n ni nhök wä jɛn bɛ cop gua̱a̱r dola. Ciɛ bɛ wä nhiam nɛy ni tëë kɔn tëë ca lämɛ dee ca wä pɛy ɛ kɛn. Cua cu käpɛ kɛn cueer tin kɔn in cɔal kɛ waan ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛnɛ dhol mi cɔal kɛ ma cuc tuɔ̱ɔ̱ŋ. Ca käpɛ kɛn ni ɛ wanɛ mɔ känɛ lɛ cop. Wa̱a̱ nɛn a te ji̱ kumɛ tekɛ thi̱n. Pla nɛy ti kɔn kula caap tin duɔl kɛ kumɛ kɛɛl. Kɛ kɛn caap diaal la ka bärɛ kɛ la caap. Ta̱a̱ kɛ danɛ ci tekɛn ji̱ West Akobo. Ɛ kɛn kɔn bakɛ nyuur la caap. Thilɛ kum bakɛ support kä yɛn kum da̱ŋ rɛw. Ɛn tämɛ. Ram mi jɛn tɛkɛ ko̱r a la wä bɛ ret bɛ wä kɛ wädɛ kɔn bakɛ nyuur kɛ gaatkɔ. Bakɛ lät kɔ la̱t. Cua kɛ pɛl iŋä. Ɛ kumɛ min jiääk ɛnan ɛ thuk naath. And then mëë ca ŋa̱c wä cɛ cop rɛy kä Walgak ca käp. Ci ma cu cɛ naath cɛ kɛ ja̱k kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl cua käp kä cua la rik arbiɛ ca naŋ ni kä waat. Ca kuäär ca wä käp ɛ kɛn ca yiɛn ca la̱th kä thi̱ji̱n. Ɛn cäŋɛ dan ɛ cop kɛ jɛ ca lar ɛ wä jɛn ca duey. Ca mɔ yät ti kur ŋuan. Liɛŋɛ ŋä gɔaa. Cikɛ yät ti jɛn aŋuan kɛ yät ti kur ŋuan. Ca duey kɛ duey mi di̱i̱t mi cɛ kɛ ŋɔm ani riɛm. Kualɛ ben ni ŋä raar kɔ ruac mɛ ca jɛ go̱r wä ba lat ɛ gaatkun kɔn tekɛ yɛ kɛɛl kä Walgak yɛn gaat kɔn te kui̱ cuŋä. Ram mi tekɛ ŋäc mi gɔaa ɣɔn dho̱o̱l ɛmɔ. Min tɛ cuŋä kɛɛl kɛ ji̱ cuŋä ja na̱käna. Ɛn tämɛ dee ruac thokdanɛ tɛ kam tekä kɛnɛ liaa lat kɛ jɛ wee jɛn ɛ ba ca nä ba lɛ wee jɛn ɛ tɛ tekä. Ca wä duɔ̱c ɛma bo̱th dhɔl kɛnɛ ma cu cuɔ̱ɔ̱ŋ. Jiɔni gaat pa duec di nä i̱ ɣöö kuäärun yɛn i̱ kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr. Kuäärun kä gatdun ala kuäär bɔw caap ɛ nyuur kɛɛl kɛ caap ca käpɛ ma cuc. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱th dhɔl. Ma te ruac thokdan ɛ täämɛ ja rɛy dhɔaar kä wa̱a̱t. Ala wee jɛn tɛ kam lieth kɛnɛ tëk. Ba la wee ca näk kɛn ca tho̱ŋ kɛn kɛ duec. Ba la wee ɣɛy ŋot ɛ tekä ŋot ɛ la wee jɛn ciɛ clear. Kuac jɛ wä mɛ kuac jɛ rɛ nɔŋ yɛ yɛn i̱ rɛ kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ nath tin kɔn i̱ te piny cieŋ. Ɛ ɣöö nɛ mɛ jɛn ciɛ kumɛ. Ram mi liep rɔɔdɛ gua̱a̱r ɛmɛ tɛth thi̱n kä cɔl rɔɔdɛ ɣɛy cap ci ji̱n ɛ sɛf kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛ ma bo̱th dhɔl. Ko kɛn cap diaal kɔn ci raan nyuur kɛ nyuur ɛ bä ŋot i̱ thil wa jɛ dɛp ɛ kɛn. Cɛ tuɔɔn tämɛ rɛy dhɔaaran ɛ wä kɛn lɔw tɛk ka̱rä mɛ pɛy kä rɔɔdiɛn, pɛy kä rɔɔdiɛn. Ci wur mi cɔal kɛ ma bo̱th dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Patot. Ca la̱th thi̱n ɛ kɛn ɛ wä kɛn ba gaat lɔkä ba kɛ pɛy ɛ kɛn. Pɛy kɛ rɛy gan bal, pɛy kɛ rɛy cieny ɛ biɛl. Gua̱a̱th cikɛ pɛy thi̱n tämɛ ro̱l ciɛnda. Ko cɔl kɛn ɛ county diɛn. Kɛn county ti da̱r rɔ ti di̱t tämɛ kukɛ suffering ɛlɔ̱ŋ tetdɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱th dhɔl. Ɣän kualɛ bä raar inɛ. Ca lia̱a̱ mi nɛn kɛ ben. Ca jɛ la pal kɛ puɔ̱ny. Jiɔni yɛn caap ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ɣöö gua̱a̱th nan te yɛn thi̱n ciɛn ti kɔn te yɛn kɛɛl kɛ kɛn täämɛ. Ciɛ kumɛ dun. Kä kumɛ nan ciɛ kumɛ malä. Ɛ kumɛ lieth. Mi ɛn ni raan kä nɛy diaal tin kɔn ti lar jɛ cɛ bi luäk kɛ ko̱r. Cɛ bi päl ciɛ kɛ ta̱a̱ lar kɛ yɛ ɣa̱c ɣöö yɛn. Ram mi ci jɛ go̱r ɛ bɛ ben ko̱r a nyuur kɛ nyuurɛ. Kɔn kɛ kɔn kumɛ ca bi lat ɛ kɛn inɔ. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ naath puath kɛ yɛ kɛn yɛn caap kä go̱r kɛ jɛ ɣöö ba yɛ nä. Ɛn tämɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat pa duec ni nääri riɛk ɛmɛ ni cäŋ ɛ dan ɛ cia wä ci naath rɔ̱diɛn wä lɛy. Rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ West Akobo ca yɛ thɛy raar kɛ kui̱ kä ɣöö kɛ yɛn kua̱r. Ko ca yɛ ka̱m kuäär köör. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱ny ɛn tämɛ lia̱a̱ di̱t ɛ kä yɛ kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ ba yɛ dɔp. Ɣän mɛn bä kulɛ la̱r yɛ. Min bä la̱r yɛ jɛn ɛn. Mi luni ɣöö kuäär ɛmɔ a li̱w kä jɛn puɔ̱nydɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n li̱w ɛ thi̱n. Ɛ kuäär li̱w kä ŋa̱c ɛ gua̱a̱n li̱w ɛ thi̱n. Kuäär a li̱w kä ŋa̱c ɛ gua̱a̱n li̱w ɛ thi̱n. Yɛn dhɔɔl diaal tin kɔn guic yɛn ɛn ɛ wi̱i̱ kiɛɛr ɛ kuäär li̱w kä ŋa̱c ɛ gua̱a̱n li̱w ɛ thi̱n. Kɛ ɣöö mi la̱t kɛ dhol mi cɔal kɛ ma cuc tuɔ̱ŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱th dhɔl bɛ kɛ ɣöö jɛn dhɔran ba yi̱ŋda. Bɛ kɛ ɣöö dhɔran bɛ yi̱ŋda. Ca na ben ɛ ciek kɛ jiöök. Mäni ram mi nyuur kɛ nyuurɛ. Yɛn dhɔl diaal ɛ kuäär li̱w. Ala ɣöö lämɛ nɔmɔ ma ca naŋ ɛ ma cuc tuɔ̱ŋɔ. Mi ci ma cuc kɛnɛ ma bo̱r cikɛ la ja̱a̱ŋ. Ɛ pɛy kɛ gaat lɔkä kɛn kä na̱k kɛ kɛ. Ɛ kuäär li̱w kä li̱w gua̱a̱ ŋa̱c ɛ gua̱a̱dɛ. Yɛn dhɔl tin kɔn i̱ cɔal kɛ dhɔl ja̱gueth. Ɛ kuäär li̱w kä ŋa̱c ɛ gua̱a̱dɛ. Mi ram mi ci duth piny ŋa̱c ɛ gua̱a̱dɛ. Ŋa̱c ɛ gua̱a̱dɛ. So yɛn ɛn dee lar nɔmɔ kä dee nöm ni yɛ bi ruacdä mɛn dɔ̱diɛn bɛ wä kä Nyalɛw bi li̱ew. Nya bi li̱ew ni Nyalɛw cäŋ ɛ danɛ ca gat du campaign kɛ Jɔ̱ɔ̱n Wä Yuɔl ca liŋ ɛ wa ci bä raar kä ci wiee. Ci na jiök ɣöö ci go̱o̱nyä cɛ li̱w i̱ jɛn ɛ mac kɛ kuäär gatdu. Gatdu mëëdan ɛ kuany kɛ jɛ lɔl lɔ kuany wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Kä mëë kuany kɛn gatdu. Ciɛ thil ga̱a̱n ca dap la tut rɛy wec kä Köpɛ. Ɛ ɣöö kuäär ɛ cäk. Ɛ ji̱ ram kɛɛl mi la nyal. Ciɛ ji̱n wut ciɛ kɛ go̱o̱ny. But mëë ci ciɛ muɔɔri ca ji̱ nhä nyuur cia nyuur kɛɛl yɛn ɛ cɔwdu. Ca ji̱ man muɔ̱t ɛ gaan muɔɔr diaal puɔ̱nydiɛn kɛn diaal kä gaan muɔɔr diaal rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Dhɔr mi cɔal kɛ yi̱i̱ di̱i̱t. Ciɛ yi̱i̱ di̱i̱t rɛy muɔ̱ɔ̱n mi cɔal kɛ rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Let's say rɛy lɔɔkä kɛ ji̱n ca ji̱ kuɛn rɛy lɔɔkä ci dap kɛ gat, gat inan ɛ gat lɔɔkä. Mëë ci ben kä Akobo kɛn ji̱ Akobo diaal ni kä West amäni East ca ji̱ naŋ la tuut. A ji̱n ɛ kulɛ tekɛ tuar ɛ cäŋ ɛ dan mëë ca gatdu kam kuäär ca wee ci Nyalɛw cärä kɛ buɔ̱r buɔ̱th. Ci tuar ɛmɔ cuɛ bä raar kä gaan muɔɔri ɛ nhök. Ɣän ɛn walɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r ku ben ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nyni ji̱n Nyalɛw bi li̱ew in ku la nyal. Tɛkɛ mi a ben ɛ cäŋ. Mi cɔal i̱ ɣöö bi lia̱a̱ nööŋ mi bi ɛn gatdu mi nan ɔ ca kulɛ kam ni ji̱ nhial. Bɛ li̱w thi̱n kä bi gaat tuni ti la gaat dämuɔɔrä bikɛ li̱w. Thiecdä kä ji̱n tämɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Nyambɔy gua̱a̱k kuŋ guiy thi̱n ɔ ɛŋu mi ci ku lar. Ŋot i̱ lul. Nya bi li̱w ni nya lɛw cä rɛm ŋot i̱ lul. Ŋot i̱ kɛ mi wiee kɛ wä mac kɛn kɔm gatdu kɛ wä ci dämuɔɔrä go̱o̱ny li̱w. Nɛy ti cɔal kɛ ji̱ Akobo mɛ kuany kɛ gatdu kɛn cikɛ duaar. Akobo tɛk kɛ ruic. Kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Akobo bä kɛn diaal bä tekɛ päl piny. Mëë ca ŋa̱c ɣöö Riɛk Ga̱a̱y tɛk kɛ mi nööŋ ɛ ka̱n ɛ go̱r bi Akobo rual kɛ ɣöö kuëëth cɛ pith kɛɛl kɛ näärä kɛ. Kɛ gaat diaal kɔn te kä Akobo thil ram mi nyiir kuëëth. Kɛ ɣöö gatdu ni kuëëth kɛ thuɔ̱m wä na kä reality ɛ wur pa̱ny kɛ ɣöö jɛn ɛ muɔ̱ɔ̱m. Jɛn ɛ muɔ̱ɔ̱m mi cia gak kɛ naath. La gui̱ni jɛn kɛ waŋdɛ. Ci gaat diaal tin kɔn la ŋa̱r kɛ kurɛ ca kuëëth ŋi̱i̱c kɛn. Ci gaat duel Kuɔth diaal kɔn la ti la nhɔakɛ pal Kuɔth kɛn ca kuëëth ŋi̱i̱c kɛn kä kuay kä ca ŋi̱i̱c kɛn bä duel gɔ̱rä. Mi luni ɣöö kuëëth ca kap puɔ̱nyɛ gaat näärä kɛ diaal dhɔran kɛɛliw ci ma dhɔr nan cɔal i̱ dhɔrun yɛn ciɛ bi li̱w yɔl. Ciɛ yɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ciɛ nyuaa. Ciɛ thok duëël ciɛ mbo̱o̱th kä ruaadɛ mi nan a nhɔakɛ kuëëth thi̱n nhɔakɛ jɛ ro̱o̱l an anan kɛɛliw kɛ kui̱ kä wä jɛn cɛ pi̱th kɛɛl kɛ gaat näärä kɛ. Ɛn tämɛ mëë cɛ ku tuɔɔk cieŋ ɛ pan ɛn wä jɛn i̱ ca gatdu ca kuany cɛ cië ca ji̱ ŋi̱i̱c. Mi tëëkɛ mi ku ben ɛ walɛ mi bi gatdu ku näk kä näk gaat gan muɔɔri. Ɛŋu mi laari ɣän lö nya bi li̱ew. Kɛ ɣöö gatdu käth mëë cɛ cop thi̱n cieŋ ɛ pan mëë cɛ rɔɔdɛ bar. Ŋäni ciɛ nɛn kɛ waŋdun täämɛ. Ɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ cop kä West Akobo. Cɛ jiɛɛn pan na jɛ cɛ cop kä Waat kä dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Ɛn Walgak ɛnɛn cɛ duany nya bi li̱ew kuëëth ɣöö bɛ luɔc raar thi̱n bi ɛ lar Kuoth Nhial. Cɛ bi luɔc raar. Ɛn ram mi bi luuth jiɛ ji̱n. Ŋut kɛ mi ro̱o̱n ji̱n ca kuäär gatdu may. Ŋut kɛ mi ji̱n nhɔakɛ ni ji̱ Riɛk Ga̱a̱y. Ŋut kɛ mi ji̱n guiy jɛ la ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ɛ mëë ca ka̱m ji̱ gaat muɔɔri bi pi̱eth ni jɛn. Gatdu deri ruac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö gatdu yuɔ̱th kɛn jɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y ko̱r. Mëë danɛ kuacä jɛ cikɛ thil ɛn tut wei. Duŋ mi go̱o̱rä ni jɛ ɣöö bɛ dhɔr go̱ny bɛ lo̱c cuŋ derɛ gaat go̱ny nööŋ. Kɛ ɣöö go̱ny tɛɛkɛ wuni. Wuni ti ci gɔ̱a̱r kä cikɛ cop gua̱a̱r naath. Cuɛ gaat go̱ny cuɛ kɛ päl. Cuɛ gatdu cuɛ wä nööŋ. A yɛ ri̱th ɔnɛ pal kɛnɛ ji̱ kä nya bi li̱ew. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ ruac kɛ ɣöö ji̱n mi wä gatdu wä li̱w wä ruun ci na bɛ bɛl kä Akobo. Gatdu ni kuëëth a cäŋ tɛɛk kɛ thurbil. Mi dee kɛ ria̱a̱th nhiali bi Kuoth ɛ ka̱m naath. Kɛ ɣöö cɛ gaat näärä kɛ cɛ kɛ nä nya bi li̱ew ji̱ tiɛmɛ nɛmɛ. Thilɛ ram mi cɔal raan mi la gat nyaal mi la wä kä front line ɛ bɛ nyieny kɛ näärä kɛ. Mi tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ŋäci jɛ gɔaa history nɔmɔ kä kɔn. Ŋäci jɛ history nɔmɔ kä kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ɛ ɣöö gat nyaal mi ci näärä kɛ röm kɛ cieŋ gua̱a̱ni la nyuurɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ dɔk wä kɛl ɛ ba yɔ̱t ɔ la wee thi̱n cäŋ ɛ pan ɛ jɛn ɛ ka̱p kɛn ɛ jɛn kuëëth. Ci dho̱l ɛ tɔɔdɛ dan ciɛ nɛn mɛ ruacɛ kä social media cɛ wee kuëëth. Ŋäni lueek ni ji̱. Kɛ ɣöö ŋäni mɛ gɛr ji̱ raar kɛ riey. Kuëëth mɛ wa päl cäŋ ɛ dan ciɛ wee jɛ pɛn tetɛ gan ciɛ yɔm. Muɔc kɛn jɛ kɛ chance kɛ ɣöö bi kuëëth bɛ liɛŋ. Muɔc kɛn jɛ kɛ chance kɛ ɣöö bi kuëëth bɛ liɛŋ. Kuëëth cɛ ti jiɛ cɛ kɛ la̱t. Nya bi li̱ew a jɛn kɛn a bi kuëëth nä nɔmɔ kɛ ɣöö kuëëth cɛ ti jiɛ cɛ kɛ la̱t. Kuëëth ca ka̱m trust ɛ gaat näärä kɛ. Ca ka̱m trust ɛ ciɛ mandɔɔndɛ. Ca ka̱m nhial ala gat nyaal mi thuɔ̱k. Kä cuɛ wekɛ mi yiɛth ɛ naath rɔkä. Mëëdan ɛ tɛk kä Akobo tɛk ɛ wi̱c mi yiɛl kɛ lɔc mi do̱l. Kuëëth ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ naath mɛ käm na direction mɛ wekɛ naath ni kä dhɔr mi cal kɛ ŋa̱t kä. Kɛnɛ tëë diaal ɛ kɔn ɛ bä bi li̱w kä Akobo cäŋ ɛ pan näk kɛ kuëëth nya lɛw. Näk kɛ kuëëth nya lɛw kɛl mi ci gatdu cɛ bä kac raar kɛ jɛ. An ram mi bi thaar ɛ ji̱n. Ala ti̱ti̱ ti lät kɔn kɛ ti kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ lɔw in täämɛ. Kɛ ti go̱o̱r kɛ ruac mɛ la ruac na bakä ba̱ny kä social media wä tomorrow banɛ luny jɔw thi̱n. Banɛ ben thi̱n kä banɛ bɛ ruac thi̱n. Ɛn tämɛ ji̱n la guiy jɛ bi ku tɔ̱ɔ̱c ni duëël lu ji̱n ni gatdu yɛ kuäär. Ciɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö gatdu bi ro̱o̱k yɛn. Nyambɔy ŋäni bi ŋäc ciɛ ŋa̱c ɣöö bi ro̱o̱k yɛn. Kɛ ɣöö duŋ mi ciɛ jɛn diri jɔɔy. Nya lɛw cäŋ ti ro̱l buny diri jɔɔy diri bä raar bi ruac ni kä media. Kɛ ɣöö diri ruac in jiääk nan bi ben kä ciɛ muɔɔri diri yɛ kulɛ kuɛth jɔw. Ji̱ lat ɛ history nɛmɛ. Wurɛ danɛ jiɛc rɔɔdɛ cäŋ nan i̱ ciötdɛ mɛn cän bia ŋa̱c yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw. Wurɛ danɛ jiɛc rɔɔdɛ cäŋ ɛ dan mɛ lar jiɛc ɣöö nɛnɛ ti ɣɔw kɛ ɣöö nɛnɛ. Wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kɛ i̱ Jabar. Kɛn i̱ gat kɛn i̱ naath kɛ la nyi̱i̱c kɛ kɛ naath kɛ ba kulɛ luäk. Mëë yɛ tëë nhiam tëë kɔn kɔn la̱t. Wurɛ di̱i̱t ɛmɔ ma te kä Köpɛ ma ci thil waŋɔ bia ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn ji̱ Köpɛ kä bia ŋa̱c bä yɛn Lɔw. Mëë cɛ tëë ji̱ tëë kɔn kɔn la rɛy kuäärä dɛ mëë ŋuɛt. Mëë cɛ Lɔw cɛ kɛ nä cua ŋut ɛlɛ nɛ nya bi li̱ew. Cu na wiee kä cua lam. Cu la wä lar ɛ ɣöö cɛ bä mec dap kɛ gat mi dho̱o̱l. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wɛ wä dap kɛ gat mi dho̱o̱l bɛ la ni ti ca la tiee man. Ti ca la tiee gua̱n. Duŋ mi ken ɛ wä luny jɔw kä jɛn gua̱a̱th ëëdan cɛ dee tekɛ gat mi dho̱o̱l. Cɛ dee tekɛ gat mi dho̱o̱l. Ala raan mi pi̱i̱thi la ŋɛɛri jɛ. Raan mi pi̱i̱thi la ŋɛɛri jɛ waydan. Gatdu mi naan. Mi lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ rɛy wanɛ mɔ kä. Bɛ jiäkä jɛ. Bɛ jiäkä kuëë kä bɛ ŋa̱r ŋa̱r gua̱thni diaal kɔn in tëë thi̱n. Cäŋ bɛ lɛ jiɛn ruɔ̱n bɛ loc ro̱l ciɛn da̱k ɛ da̱a̱ bi jɛ thi̱n kula dhɔl ciɛn gua̱ni cɛ kuäär bi jɛ. Ca ŋa̱r ŋa̱r kalath. Min bä kulɛ lar ji̱ gɔaa ɣöö ruɔ̱n mi wɛ tɛmɛ wä tuɔɔk. Ɛ bɛ tɛmɛ bi tuɔɔk kä gatdu. Cu wec guiy ɛ biɛ lar ɛ ɣöö i̱ ji̱n puɔ̱nydu thilɛ ji̱ tet kä lia̱a̱ kuëth. Nya bi li̱ew. Ŋäcni ɛ gɔaa kuëth inä ɛ ji̱n. Kɛ ɣöö cäŋ a pan cur ɛ ɣɔr. Kɛ ɣöö ci ni̱n kɛ thuɔ̱ɔ̱p bä rɛy kuäärä. Ni̱n kɛ thukni kɛ. Kɛ ɣöö kɛ gaat ti diaal ti kɔn in te rɛy dhɔaaran la kuany kɛ raan mi ci diööri cɛn du thuɔ̱ɔ̱k kuääri du ba ji̱ ka̱m piny. Mëë ca gatdu ka̱m piny curi kiɛn i̱ wi̱i̱ wi̱i̱ ca gatdä yɔ̱ŋ. Ciet derɛ dɔŋ kuäärä. Kɛ jɛn ɛmɛ mɛ ci kulɛ ben ɛ walɛ mɛ gatdu cɛ naath cɛ kɛ nä. Cɛ dee mɛ kään ci naath cikɛ ruac kɛ ji̱. Ɛŋä nyam mi ciek kɛ ji̱ ɛmɛ ruac kɛ ji̱ mɛ. Ɛŋä nyam mi ciek kɛ ji̱ ɛmɛ ruac kɛ ji̱ mɛ nya bi li̱ew ni nya lɛ̈w ɛ ji̱ ram mi di̱i̱t.